Tei ani bachwi kotor soro, dar kotor soro no ajai tongjak, ani mungsa kwrwi, ang borokno ajai tongjak, bo bwswk khe hai ya, ang borok sasni thangwi, ang dukhu wngkha. O mwktwirok hao de kwlaino, o bwkhani dukhorok ereng de thangno. Mohaino swngmung borokrokni khao koktwma killani bagmao. Haphang thangwi phaimani ulo haini hai tei waisa rubber bwlwngo yago khai chawi tongmani sudano bohogo lathi rojakma se kwlaisio. Chongmari thangwi paiwi phaiphimani abo bohogo taphrujakma hai se kwlaisio. Yago ongkhorwi khoroksani rubber bagano samung khaiwi chajanairokni haba mwthakjak eba thagwi paijak, malang chalaijak. Mohaino koktwma killa bagmani kaisa kwrwngsao killao BJP phaimani ulo wainwi waitham omo hai khaiwi rubber bagan horojakha hajar hajar buphang tei amoni bagwi tangwi chanairok tabok pal thaklaijak, mokolo mwktwi kwlaijak, kwpalo yak. Ani khe ayang tongo, buphang khe 1300, 1400 rok wngnai. Mo thung paikha, tabuk omo o 1300 buphang kham paikha, omo chwng bahai khe chanai, omo bai se chole o, omo bai se nok phang, omo rok je nangma omo bai se pai o, hwnkhe ani bwsa bwtwi rok bahai khe chole nai omo, ang belai khe dukhu nangkha to. Party hwnkhe apatot tabuk hai himwi tongo, main hwnkhe ani vote roma jaga khe 41 nong se ang. Ang bagmao mungsa chukya, ang ponchayat bo mung se kaya kho ang. Ang tama khai tong, o chamri se phai tong, o darka thango. Ang tama bai birodi tong ang. Mungsa se borok omo hai khai, borok omo hai mungsa. Hwnkhe mo election to paikha, jara painai khe paikha, omo paikha hwnkhe omo rubber bagan rok, omo rok nosto wngya thung, omo santi khe jar jar tongani ang kobo. Buphang tong? Ani de 1500. 1500 na? Lebar khorok brwi nawi raroi tongjago ta. Hingke chwng khnalaimani yang 2018 rogo bo sokchajak kha, 2018 o ani sokchajago BJP phaimani kwtal. Aphuru no borok vote rw haya de. CPM bai, CPM bai abo BJP rwlaiwi, BJP prothom ha phaila haya de ba sorkar wngkha. Aphuru bo khawo ani. Aphuru 500 buphang khawo. Sokchajak la ta aphuru bo. Bo se tak bo hai vote wnglaiwi pa mala tak bo hai sokchajak philang kha. Ang mungsa si hoyok borokno. Bono bo hoya, bono bo hoya. Ani nije bo ang, ani rubber no tongo hwnphano ang ramaya. Lebar nawi si ang raroi baga si bosa si. Baga raroi si. Borokno rai tai phaidi. Scrap uscrap thung pare baga wnglai bai. Ani bachwi kotor soro, dar kotor soro no ajai tongjak, ani mungsa kwrwi, ang borokno ajai tongjak, bo bwswk khe hai ya, ang borok sasni thangwi, ang dukhu wngkha. Hai khe mang si wngo, bosor bwrwng si hikhe ani bwsa bo chukya, ani ama bo buri oro si rabwi se chalai. Hai khe mang si tonglai hikhe ba dukhu wngkha ble. Je BJP sorkar hi phai khe si mobile bai ma porinai phu hwnwi ani bwsa nang kwrwi twtwi chaya khe holi koro soro oi ma si mobile painai phi ani bwsa ta kwthwngma. Ang bahai khe mano sai phwrwng sinai ani bwsa hai ta guri tongo. Aswk si hai mani phiri masa mano ju chajak baio, mani phiri masa phu hi hakhe si te chajak baio. Tong masa mama bai si hai wng baio. Chwng bahai khe tei to sinai hano hajak gili baio sogo. Chwng borok aswk wa soliya wngbaila. Borok bai borok ba aswk kenai kini wngla.